Анасы ма, асыраушысы ма? Өз анасынан бас тартқан 13 жасар қыздың тағдыры не болды? Аналық құқынан айырып, неғанға сен жаласың ба, соны ашыпам. Сәби саудасы ма? Баланы табу бар, бағу жоқ. Бағдарламадан соң қандай бұлықтың беті ашылды? Ол Нұрислам дейтін баласын 150 мыңға құрылай дейтін адамға сатып жіберген. Құжаты жоқ, қуаныш 14-тегі жас өспірімнің жағдайы қалай, қай сыныпқа орналастырылды. Таланттардың теңгесін қаққан кім? Британияда өткен жарыс Украинадағы түнгі клуб болып шыққаны қалай? Бүгін астарын ақтарамыз. Астарлы ақиқат. Дүйсен бүгіні КТК-да.